Canham Grim! Call to in harm! Susie, inside here, folks. Fake or Reese, Susie, fake or Reese. Tom Fane agus an Roger knows Holmes agus Watson, Cagney agus Lacey, Cornflakes agus Banya. Tá sa go manis chuna sa bhreamla gúna sa chásin. Bhí sé chó trína chéile ag trauma mór na héal ná gur bhís again ag teachnú go amachta bhí sé. Cad É le Liam ó Muirthile. Táim má theomra go seomra fód an tí ag lorg rud éigin. Is nach méid is gom Cad É, nó go bhaig mé. Ní hé an stán a ráine, an plúr garmh daun, ná an plúr mín bán. Cé go dógam amachid, is go grimsa bheithid, is go ninim builína bhain. Ní hen laur bhí sa léamh, más bún mo chuine, is a legas uim. Cé go seasam ag na shelfine, is go bhéacham tríthe. Is go déam mo chlúine an nó lár. Ní hen ochra bhíú mi, ní rás ag dul amach. Ní rágus ní ar siúl, cé go bhfuilim ó theomra go seomra fód an tí ag lorg rud éigin. Is nach faici, is go bhfuilim ag déanamh bráin chiúin.